Hey, nama gue Alvin. Gue hari ini mau nge-review keycaps dari Crosshair yang sebenarnya sudah gue pakai sekitar 1 bulan di keyboard K95 RGB Platinum dari Crosshair juga. So, ini dia barangnya yang gue maksud. Ini adalah PBT Double Shot keycaps dari Crosshair. Apakah ini hanya sebuah gimmick dari produk Crosshair? Mari kita cari tahu. Jadi sebelum gue mulai reviewnya, gue akan jelasin sedikit tentang perbedaan ABS keycaps dan PBT keycaps ya terlebih dahulu. Biasanya bahan keycaps yang bawaan dari pabrik di mechanical keyboard kalian adalah ABS plastik. Jika kalian memakainya sekitar 3 tahun ke atas, printing dari keycapsnya akan memudar perlahan-lahan. Itu dikarenakan minyak yang ada di tangan kalian. Dan biasanya ABS keycaps itu terasa halus dan licin. Sedangkan yang dimaksud dengan PBT keycaps adalah bahan plastik yang lebih kuat dan tahan lama dibanding ABS, dan jauh mengurangi pudarnya keycaps. PBT keycaps terasa lebih berat dibanding ABS. Itu dikarenakan bahan yang dipakai untuk durability. Biasanya teksturnya terasa lebih kasar dikarenakan ada micro tekstur di keycapsnya. Dan yang dimaksud dengan double shot adalah keycapsnya dibuat dari 2 bahan plastik yang berbeda warnanya dan digabung menjadi satu. Crosshair PBT keycaps mempunyai 104 atau 105 keyset dan mempunyai 2 warna yang berbeda. Ada yang putih dan ada yang hitam. Di dalamnya terdapat keycap US layout dan UK layout. Dan sudah termasuk keycaps spoolernya untuk menarik atau mengganti keycapsnya. Keycapsnya support dengan switch cherry family seperti MX Speed, Blue, Brown, Red, Silent, dan lain-lain. Caranya sangat mudah untuk mengganti keycapsnya. Hanya tinggal ditarik aja pakai keycaps spoolernya, lalu diganti dengan keycaps barunya. Oh ya, bagi kalian yang mau membeli PBT keycaps dari Crosshair, kalian harus memperhatikan bottom row dari keyboard kalian. Itu dikarenakan Crosshair memakai bottom row yang berbeda dibanding keyboard lainnya. Plus dan minus yang gue rasakan sekitar 1 bulan ini memakai PBT keycaps dari Crosshair adalah plusnya. Yang pertama, RGB keyboard kalian akan lebih terang. Karena gue memakai keycaps yang berwarna putih, jadi RGB keyboard gue seperti ada underglow di sela-sela atau di bawah keycapsnya. Yang kedua, extra grip. Jadi bagi kalian yang merasa keycapsnya licin atau sering tergelincir ketika tangan kalian sedang berminyak atau basah, keycaps ini mampu mengatasi masalah itu dikarenakan mempunyai micro tekstur. Yang ketiga, pop up your keyboard. Dikarenakan gue memakai keycaps yang berwarna putih, gue merasa keyboard gue lebih pop up atau lebih menonjol dibanding barang-barang yang lainnya yang ada di setup PC gue. Minusnya adalah karena keycaps ini dibuat dari bahan yang tebal, kalian akan merasakan suara yang sedikit lebih berisik dibanding ABS keycaps. Berikut sound test ABS keycaps dan PBT keycaps menggunakan Cherry MX Speed. Jadi kesimpulannya menurut gue adalah PBT Double Shot keycaps dari Crosshair bukanlah hanya gimmick semata. Gue bisa merasakan improvement dari kualitas keycapsnya itu sendiri, dan gue bisa merasakan improvement dari RGB lighting di keyboard gue yang menjadi lebih terang. Dan ketika gue memakai keycaps ini, ketika gue sedang mengetik atau bermain game, jari gue tidak gampang tergelincir dari keycapsnya. Itu dikarenakan adanya extra grip yang ada di keycaps ini. Ya, sejujurnya walaupun keycaps ini lebih berisik dibanding keycaps ABS-nya,
Cuma menurut gue itu nggak terlalu jadi masalah buat gue, masih bisa gue tolerir. Oh ya, bagi kalian yang ingin membeli keycaps ini, gue rasa kalian bisa menjadikan ini sebuah investment dikarenakan keycaps ini tahan lama dan kalian bisa menggunakannya hingga bertahun-tahun lamanya tanpa ada printing dari keycapsnya yang memudar. So itu aja review dari gue. Komen di bawah menurut kalian apakah ini hanya sebuah gimmick dari produk Crosshair atau bukan.